Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan, Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado petsa 30 kan Abril taon 2022 duat ming atod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga bareta tinripon pon Lunes hasta Sabado live nido kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel as in Sepio Naga FB page. Sa ngaran kan bilog ni news team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta RSR. Sa detalyas kan sa tuyang mga bareta, Comelec nagtitinir na bukas para sa mga sumbong dapit sa vote buying pirang aldaw antes an eleksyon sa Mayo 9. Detalyas kayan, Paulo de los Santos. Pirang aldaw bago ang national and local elections, nagtitinir na bukas ang Commission on Elections o Comelec sa siyudad din Naga para sa complainants na may darang impormasyon manungod sa vote buying. Segun ki Arundel Canape, kan Office of the Election Officer, kan Comelec Naga, maninigo na agi sa formal complaint ang reklamo kan mga botante na may nanotarang vote buying sa saindang mga komunidad. Dugang ni Canape, pwede man na ipaabot ang sumbong sa Department of Justice sa paagi kan pag-informar sa Prosecutor's Office. Kung in case po man na may makahiling po kayo ning mga pag-incidents ng vote buying, si mareklamo po, dapat po ipaabot niya po tulos sa either sa Comelec, magpa-file po siya ng formal complaint sa Comelec, or sa DOJ through the Prosecutor's Office po. Pigtawan doon ni Canape na pigko konsiderar man na vote buying ang pagpanaokan lambang kandidato nin relief goods maliban sa kwarta asin iba pang asistensya sa political sorties basado sa Omnibus Election Code. Sa nagre-receive po ng assistance po, alimbawa, ano rin po siya, kabali, nag-commit na rin po siya ng vote buying. Kasi po ma'am, kung babalikan pa po ang definition ng vote buying, any person, meaning either si kandidato, si staff ng mga kandidato, or si tao mismo na nagpabakal kang sa iyang boto po. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto sa ibang bareta, nagenyo kontra bakal boto ipiglansar sa Ciudad de Naga katuwang ang mga government agencies as in people's organization. Ang detalyas kayan halik kay Joel Sulina. Pinanginutan kang Naga City People's Council kaibaan mga non-government organization, Barangay People's Council Academy, mga line agencies, particular law enforcement agencies, Prosecutor's Office asin kang Comelec Naga ang nagenyo kontra bakal boto kang aldaw na Miyerkules sa Ateneo de Naga University Pavilion na pigpartisiparan kang mga volunteers na nagtutubod sa pagiging sagrado kang boto kan lambang namamanhuaan. Sinabi ni Mr. Elmer Nono Santo Domingo, Direktor kan Center for Community Development kang Ateneo de Naga University, ang nasambit na rakdang ginibo para man ipagirumdom sa voting public ang mga responsibilidad kan lambang saro, lalo na ang pagiging responsableng namamanawaan na urog ng unya na panahon ng eleksyon na dakul ang mga politiko na ginagamit ang kwarta para manmako ang suporta kan mga botante. Sarong open forum ang ginibukang grupo asin sinundana ng orientations para sa mga volunteer na matabang sa pagbabantay asin pag-report ka mga insidente ng pagbakal o pagpapabakal ng boto na posibleng mangyari sa syudad ng Naga. Liwat man na nangapunan si Santo Domingo sa publiko na maging mapagbantay asin i-report sa mga nanunungdana o mga otoridad ang mga insidente ng vote buying asin selling na may hiling o maaaktuhan para man sa maninigong aksyon para digdi sa tabang kang Comelec. Kabali na digdi ang liwat na pagpapagirumdom na magboto susod sa imong konsensya.
ang pagboto sarong sagradong bagay, no? Sarong ehersisyo niyo na malaya na sigun sa satuyang konsensya, sigun sa satuyang napupusuan, no? Ang pagboto po kaya pagpartisipar na yaon sa satuyang konstitusyon na pagpapartisipar kang sarong ilihidong botante, no? Na siya makapagpili base sa iyang napupusuan, base sa iyang naisipan, base sa iyang pagtubod, no? Kung sisay ang tunay, ang karapat-dapat na maging leader niya sa satuyang banwaan. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Yan, tras tanto sa ibang bareta, Bicol Central Station preparado na sa piglalaumang dagmang na mga pasahero ngunyan na Mayo. Ang detalye sa halik kay Paulo de los Santos. Preparado ang Bicol Central Station o BCS para sa dagbang na mga biyaheros na mapasiring sa nasambit na estasyon, tanganing makabuelta sa kanya-kanyang mga destinasyon saro sagkod 5 aldaw makalis ang eleksyon sa Mayo. Segun kay Roderick Reforzado, General Manager kan Bus Terminal, piglalauman ang dagbang na mga pasahero gikan sa manlain-lain na munisipyo sa probinsya na maruso sa terminal makalihis ang pirilian. Pinaghihiling tapong niyan na baka mas dakol as compared ka nakaaging Semana Santa. Ang sa tuyong siservisyohan, kumbaga preparation mina after election, mga 5 days after election, iyon ang preparation mi sa dagsaan kang pasahero dahil maramta na ang Bicol Central Station ang may pinakadakol niya na biyahe. Sa presente, igwanin estimated 50 bus trips kada aldaw ang terminal sa irarom kan presenteng alert level sa syudad din Naga o 25% kan 200 daily trips kan mga bus sa BCS na nagbabiyahe interregional bago magtama ang pandemya. Apuera digdi, pigkakalkulong 600 sagkod 800 ang daily bus trips kan BCS. Kabali na ang biyahe kan mga bus na operational sa laog kan probinsya bago isairarom sa lockdown ang enterong Luzon kan Marso 2020. Dahil pa nakakabali sa dating monthly gross income ang bus terminal huli sa padago sa pagpautob kan Land Transportation and Regulatory Board asin kan Department of Land Transportation sa paglimitar sa mga bus companies sa saindang operasyon. Pigsabi pa ni Reforzado na dai pa pigtutugutan kan duwang ahensya ang mga bus companies na palargahon ang labi sa 50% kan saindang units kan bus, mantang padagos pa ang issuance kan special permit bilang requirement tanganing makapabiyahin nin pasahero. Huli digdi, nag-abot sa 3.4 million pesos ang kantidad kan monthly gross income kan BCS. Labi sana sa kabangaan kan 5 million pesos na kantidad kan monthly gross income na nanotaran sa terminal bago ang pandemya. Sa ngunyan, actually, kang pigdeklara kita na maging alert level 1. Nag-target na talaga kami na at least mamita si 50% kan income kang terminal on a monthly basis. And nakuha yan. The last 2 months, ang income kang sa tuyang terminal is 2.3 million. So, more than 50% income niya prior to pandemic. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, fare adjustment sa Trimobile sa Ciudad de Naga tutok karuna sa sangguniang panlunsod matapos ang public hearing. Kunoon ta detalye sa halik kay Joel Sulina. Aktibong pinartisiparan ka mga nasa transport sector, mga operator asin drivers. Kaiba ang grupo ni mga commuters ang ginibong public consultation dapit sa fare adjustment sa mga pampasaherong tricycle, e-trike asin padjak na ginibo alas 9 ng aga kang Miyerkules sa People's Hall sa City Hall Compound. Sa pahayag di Konsehal Lito de Rosario, Chairman kang Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod kang Naga, nadangog ninda ang sentimento asin pulso kang publiko kaiba ang mga pahayag asin reaksyon ka mga operators asin drivers kang nasambit na transport sector dapit sa adjustment complete matapos na maging alert level 1 na ang syudad ng Naga asin luhay-luhay nang maibalik sa normal ang pagbuhay asin ekonomiya. Sa public hearing na ibiglad man ang iba pang mga concerns asin suwestyon maging ang liwat na pagpapagirumdom na igwa ni mga eksistidong ordinansa na kinakaipuhang sunodon ang mga drivers asin operators, kabali na ang pagtaoning diskwento sa mga PWD, estudyante asin senior citizens.
Inasiguro pa ni Kagawad Del Rosario na sa maabot na regular session na tulos na matutukar ang fare adjustment sa tricycle, e-trike asin padjak sa syudad. Dangan ikukonsidera man ang mga naging komento asin suwestyon kang mga nasambit na sektor urog na kan mga commuters para man sa balanseng pagdesisyon asin implementasyon kang aaprobahang ordinansa bago ipautoba ang napag-ulayang taripa sa plete na dating 15 pesos sa mga tricycle asin e-trike mantang 10 pesos man sa mga padjak. Common po sa sendang manifestation, i-retain si amount ng pamasahe, i-retain si number of passengers. Maayo pa ko nadamog na nag-request na ibaba ang pamasahe. At least for the committee, maayo pa kaming nadamog na pero again, sinabi ko pa kanina, hindi po isa-summarize me, nadarami po sa Sangguniang Panusad for the final deliberation and final discussion. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Sa iba pang bareta, inflation makalis ang eleksyon dapat antisiparan, sabi ni Konsyal Joe Perez. Ang detalye sa Haliki Paulo de los Santos. Ninhuli sa money in circulation asin cash withdrawals na nanutaran kan mga bangkong ngunya na bulan, nagpagirumdum sa sektor ng negosyo si Konsyal Jose Perez, pamayokan Committee on Investment, Trade, Industry and Economic Enterprise kan sangguniang panlungsod na mag-invest asin pakusugon pa ang negosyo tanganing malikayan ang inflation kung sa indakol ang kwarta mantang dikit ang supply kan mga produkto o barakalon. Sigun kay Perez, madedevalue ang kwarta kung kadikit ang supply kan mga produkto sa merkado. Dugang kan konsihal, maninigo na patalubuon ang kwarta, imbes na igasto sana sa sugal asin bisyo. Gamiton sa negosyo, gamiton sa pag-uma, itong productive, bakong gamiton sa pagsugal, gamiton sa irinuman, yan ang magiging kausa kang inflation o recession. Si kwartang dapat ko na magamit sa mag-multiply ang gamit dahil nagdalagan dumad sa mayong kamugtakan. Sa presente, makusog ang produksyon kan printing services sa syudad, huli sa mass production kan tarpaulin asin iba pang political campaign materials, mantang kadikit ang restriction sa operasyon sa establisamento komersyal sa syudad, apwera sa panmatangaan na operasyon kan bars asin mga kakanan sa irarom kan COVID-19 alert level 1. Ang pagkaaldaw po very normal na ang sa public market sa mga tianggi dahil nga po sa nasa alert level 1 kita. And may na pong gayong restriction sa movement kamataho, ang transportasyon po intirong 100% back on business. Gustong sabihin talagang naglangkaw na, itaas na si mobility kang trade sa kakantaho. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, produksyon kan liquid fuel gikan sa residual plastic waste padagos na ginigibo kan Solid Waste Management Office. Ang detalyes kayan haliki Joel Sulina. 75 liters ng liquid fuel o petroleum ang napuprodusir kada aldaw hali sa 100 kilos na basurang gibo sa plastic o residual plastic na nakokolekta kang Solid Waste Management Office sa Syudad Dignaga. Sigon kay Engineer Joel Martin kang SWMO, sarong taon ang nakalihis kang puunan ninda ang proyekto kung sain parte ini kang padagos-dagos na waste diversion technology asin sadit na sistema para sa waste to energy program na ginigibukan sa idang opisina nga ring makabawas sa basura na inaapon sa San Isidro Sanitary Landfill. Dugang padigdi, nakakatabang pa ini sa mga miyembros kang informal waste sector na nataunan ning units ning gas stove na naggagamit ning na-produce na liquid fuel hali sa plastic. Tinaunang doon pa ni Engineer Martina na ang mga residual plastic siring kang inapon ng mga packaging bags, disposable tableware, asin iba pang daily plastic, asin iba pang mga solid waste na haloy o difficile ma-degrade o malusaw ang nakaka-pollute sa ecological environment asin landscape huli sa pag-apon kaini kung sa insa-insa ng lugar. Ang Naga City kalda-aldaw nakakakolekta ng 94 tonelada ng basura kung sain 20% kaini mga residual plastic na pwedeng magamit
asin ma-divert bilang liquid fuel na iyong unyan na ginigibo kang SWMO. Ini pong nagigibot ang liquefied fuel, halo po ini may diesel component, may gasoline component po. Kaya pigihiling mi man si pakinabang ka ini. Pero tinisting mi na ini sa tuyang mga garbage truck, okay man po si Rizal. Kaya po sa cooking okay siya. Kaya po pigihiling ka lang na pag-adalan po kan DOST as in mas pakarayta pa po. Tangani po makuwata si full potential po. Para sa Nagangunya News, Joel Solina. Mientras tanto, paggibunin hollow block o building blocks na gibo sa plastic, pigaadalan kan Solid Waste Management Office. Detalyas kayan, Paulo de los Santos. Plano kan Solid Waste Management Office ang production kan building blocks na gibo sa plastic waste materials bilang alternatibong construction material asin pagbawas naman nin basura sa syudad na anas gibo sa plastic. Segun ki Engineer Martin, pamayo kan Solid Waste Management Office kan syudad din Naga, kay puwan pang adalan nin toltol kan sa iyang opisina ang building blocks na gibo sa plastic waste materials, huli naman sa deformity kan construction material pag nainitan nin saldang. Sa presente, padagos ang Naga City Sanitary Landfill sa pag-adal manungod sa hollowed blocks na gibo sa pighalong semento, giniling na plastic asin coco fiber, tanganing masyerto ang integrity kan construction material. Pigsabi pa ni Martin na obheto kan eksperimento na mabawasan dikit-dikit ang basura sa syudad sa paagi kan pag-reuse kan mga plastic waste materials na nag-aabot sa 6,000 kilos araw-aldaw. Pigahalo tayo ni pigpigses red tayo ni hinahalo ta sa mga building blocks. Ngunyan po, pigihiling mi naman, gibuhom po ining construction blocks para po mapakinabangan man kan sa tuya pong mga katugangan, mahalon po baga ang kahoy ngunyan. Ang coco lumber man, halos paubos na po, tapi babawalan man kita kang PCA. Kaya puhan po siguro na maghanap pang kita ng alternative using alternative materials. Iyon na po ining waste plastic, gibuhon ta pong building blocks, tanganit po na magamit agiraray. Ano po si inaapod na reuse? Bago mo po yapon sa landfill, mapakinabangan tamo na ning husay, tangani po na mabawasan, dikit-dikit, ang satuya po mga basura. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Investment and Trade Promotion Office bukas para sa mga startup business founders sa Ciudad de Naga. Detalyas kayan, Paulo de los Santos. Bukas ang Investment and Trade Promotions Office o ITPO sa mga nagenyo na mawat magpuunin startup business magin sa mga startup founders sa syudad. Tanganing matabangan ang mga ini, magpatalubo kan sa indang pigpo na business innovation. Ang startup, sarong klase ng negosyo online na nakakatabang mag-digitalize kan traditional businesses asin iatod ang digitalization sa komunidad, lalo na ngunya na may pandemya. Segun, ki John Paul Legaspi, Investment Marketing Officer kan nasambitan ng opisina, nakulaan papel kan startups sa mga traditional business establishments, tanganin maka-adjust sa new normal, lalo na kan kasagsagi kan pandemya na nagtaong abala sa dalagan kan negosyo, huli sa limitasyon sa business operations as in movement kan tao. The startups were able to complement sa traditional businesses na introducing digitalization sa ating community so that we will be able to catch up sa new normal, even if there are disruptions, we can still move forward through the help of startups. Pig-share to ni Legaspi ang asistensya kan ITPO sa mga startup founders asin sa mga makwot magpoon kaini bilang pagsunod sa Digital Startup Ordinance na nagtataong kasuguan sa opisina na magtaunin tabang pinansyal asin teknikal sa mga mapuon kan nasambitan ng business innovation. Para sa iba pang mga impormasyon manangod sa mga programa kan ITPO, magbisita sa Digital Innovation Hub Facebook page. Recently last year napasa yung ordinance, Digital Startup Ordinance na nagsusupport talaga sa mga startups. We provide funding, facilities, equipment, connections, pilot testing. If you want to grow your startups, we're happy to help. And we try to create a collaboration with other agencies, other stakeholders para mas malaki yung tulong namin na ma-provide sa startup.
Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, huring baleta, Naga Global Business Park piglala umang mahatod nin bagong oportunidad o trabaho asin negosyo sa laog kan syudad. Detalyes kayan, Paulo De Los Santos. Minhuli sa makusog na dalagan kan ekonomiya sa syudad din Naga, pigmarhay kan Lautan Luwas Incorporated na mag-invest sa syudad. Tanganing makabukas din panibagong business as in job opportunity sa maabot na panahon. Katakod ini kan groundbreaking ceremony para sa Naga Global Business Park sa Almeda Highway na piggibo kan nakalis na Biyernes, ikad-29 nin Abril. Segun kay John Rick Arvin Yao, presidente kan nasambit na kumpanya, pigmarhay ninda na mag-invest sa syudad bilang legacy project kan sa iyang pamilya na matabangan ang komunidad sa syudad sa paagi kan pagtugdok kan multi-million na business park na may hewas na 9.5 hectares. Ang Naga Global Business Park sa raw mixed-use development site kung saan itutugdok ang Grand Market Mall, BPO, health facility, commercial buildings, office buildings as in townhouse project development. Plan to build a master plan development here in Naga City. We want because we are from Bicol, so we want to invest. It is also like a legacy project for our family that we are able to both develop master plan development as well as help the Naga community, the Bicol community. So we envision this to have a grand market, to complement the BPO industry, to have healthcare facility. We also have residential residential development. So it's a master plan development. Kan nakalis na mga bulan, pigdeklara ang syudad din Naga bilang most competitive component city sa nasyon dahilan kan pag-atrakar nin investor sa syudad na kinababalayan kan pamilya Yao, nagikan pa sa probinsya nin Camarines Norte. Naga is a booming economy city. Number one is we are from Bicol. Number two is Naga City is the highest GDP growth in the whole country. And as mentioned by Mayor a while ago, is the most competent city. So we want to invest in our hometown at the same time where we believe that it will really help the community. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Yan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News. Ang aran kan City Events Protocol and Public Information Office. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Neni Diasis, asin kan sangguniang panlungsod kan Naga, siring man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team. Ini ang sa indong naging parabarita RSR, masunod na Allen Riondanga sa tong Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo De Los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa tong Aramon. Mga tugang, Diyos Marina Sabadong pag-aaga, asin welcome sa programang sa tong Aramon. Ini po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Liwat po, kita live na nadadalan sa
City Government FB page. Siring man sa Anaga Ngunyan News FB page as in live na nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM as in 89.5 radyo natin. Mga tugang, ngunya na pagka-aga, marayta po na maging bisita, maimbitaran sa tuyang programa sa tuya pong mga opisyales, mga pamayo kan City Youth officials para sa taon 2022. Aram ta po baga na ang syudad igwang kaunan na programa para ma-engage ang mga jóvenes, maging intern ta, kunbaga, pag-abot sa local governance. Tangarig si mga jóvenes na iintindihan ang mga proseso digdi sa laog kan sa tuya pong gobyerno lokal kang Naga. Kaya ngunyan pong pagkaaga, pinagmarita pong maging bisita sa tuya pong City Youth Mayor, Jose Patricio Camato, and si City Youth Vice Mayor Luisil Hernandez. Kaya Mayor, Vice Mayor, good morning and welcome po sa program. Maray na aga po. Yan. Mga tugang, si City Youth Mayor Camato, kung tama, Mayor, ika ngunyan, second year na estudyante sa Bicol University. Mga tugang, Chemical Engineering ang course kan sa tuyang City Youth Mayor. While our City Youth Vice Mayor, si Vice Mayor Hernandez, graduating junior high school? Yes po. Sa St. Joseph School. Yan. Kaya these are the best of our examinees po sa ginibutang City Youth Officials Program. Mga tugang, bako ining pasil na programa, bako ining eleksyon, bako ini yung pasirikatan, bako ini yung kung isa ang popular, iyo ang napipili. Sa tuya po mga City Youth Officials, pinagpipili susog sa examen, susog sa written exam, susog sa interview. So, pigsasara kan gobyerno lokal sa tuyang mga nagiging mga pamayo o mga opisyalis ng City Officials Program. Mayor, siguro bago ka itong mga programa Vice, bago si mga programa, si pagtukar ta kayan, kumusta mo niya ng eksperyensya? Mayor? Maray na aga po ulit, sir. Para po sa ako, sarong maurag, asin maugmang eksperyensya po ini. Hanggang ngunyan po, nakaukod po ako sa kuyang obserbasyon asin saro asin pagtabang sa sakuyang counterpart po na si Mayor Nelson Legacion po. Kumusta ngunyan, Mayor? Ngunyan baga si aramta garo ikang ngunyan ang man of the house. Ta si Mayor may mga beses yaon sa kampanya, ika ang nawawalat sa opisina. Kumusta ngunyan ang pagsibot? Ngunyan po, kadakulon talagang tao ang nag-aarabot sa satuyang City Hall. Dahil po igdi, doble effort po kita na i-welcome asin i-entertain asin i-cater ang sa indang mga concerns and sa indang mga gustong ipaabot sa satuyang syudad po. Vice, kumusta ngunyan ang garon na isalang na kamo sa session kang sanggunian? This is your pera. Nakaduwa na kamo? First session mi po kadto yung Wednesday po, CYO po. Tapos session with 13th sangguniang panlunsod po kadto yung Tuesday, this Tuesday. This Tuesday, so pantira na ng session po nindo ngunyan? Ay, parang ang natindiran nindo sa sanggunian? Na po, duwa na po. Duwa na. So, kumusta po ang eksperyensya na yaong kamo at the midst of your counterparts? Kumusta ang debate? Kumusta ang dalagan? Kumusta ang sa tuyang mga kairibahan sa City Youth Officials? So far po ako po ngunyan talagang kinakarabadan ako and day pa nawawala sa ko. Ito yung doubt ko sa sadiri ko na tano akong napilig diyo pero feeling ko nasa plano talaga yan ni Lord and parang I take this as a challenge na lang na mag-improve as a person and tabangan ko man si mga kairiba ko na mag-improve man sinda. So basically po as part po ng legislative branch, ang role mi po kaya is magpasa ng mga ordinansa and resolution na makakatabang sa ma-fulfill sa needs po kang society and lalo na po sa mga youth mingon yan. So far po ang mga derebatehan talaga kang 13th sangguniang panlungsod talagang intense and astig po as nahiling mi po sa kanila yung competence and of course yung iba-ibang
opinions po ninda. And as well as naman po yung CYO 2022, so far matitibay po ang mga napili, kaya deserving talaga sinda sa mga positions na napili ninda. And ako pa sa presiding officer, siguro ang role ko lang talaga is mag-medal and mag-mediate sa inda na day parang sarabunutan or mag-escalate pa ang iwal. Arugenta, very talaga sinda, very vocal and very competitive kung baga. And smart. Yun po. Actually, man kita nahiling niya nag-burulyadahan, nag-Koreanan sa sanggunian. Pero yan ang pinaka-role talaga, kang pamayo kang konseho. Making sure na gabo sa debate, mas nakasentro sa issue, bako sa personal, na differences kan sa tuya pong mga konsihal na kaibanan sa debate. Kaya kung akala kang iba na nakatuko lang ang vice alkalde sa Tahaw, tagapukpuk ka itong Gable, bako po yan ang pinaka obligasyon siguruhon na maray ang dalagan kang diskusyon. As in magtahaw kung kaipuhan ng magtahaw, lalo na kung mainit ng marhay and salto na, kumbaga lahos na siya duman sa pinag-uurlayan kang konseho. Mayor Vice, dumang kita ngunyan sa aram ta dako sa to naghihinanyog, nagadalan ng mga hobbies. Si mga pag-iriban nindo sa city youth officials, si mga dating mga city youth officials, no. Ano ngunyan sa parte kang ehekutibo? Ano ngunyan si kumbaga main na programa? Ano si mayor na proyektong garo pigihiling kan sa imong administrasyon ngunyan na sesentruhan kang sa indong batch na human ang sa imong ibubusol, itutulod sa imong counterpart na si Mayor Nelson Ligacion? Para po sa kuya, nagpaplano po ako kang executive order na surugan executive as in lehislatibong parte na magkaigwang direktiba sa pagpapatibay ng pagtaong impormasyon sa satuyang mga residente, lalo na po sa Naga, manungod sa mga napapanahong issue. So ano po ining issue na ini? Gusto ko pong himayon na mainot po ang satuyang pinaka dapat i-prioritize na manungod sa socio-environmental issues. Matatabangan po kita kanikang DNR. Manungod po sa pagtaoning impormasyon as in factual, as in masasarigan na day po kita matatawaning inaapod na fake news po baga. Dahil very crucial po ining issue na ini sa kapalibutan. Ano po ining mga issue na ini? Saro na po igdi ang global warming, ozone depletion, pagkatunaw kan yelo sa polar region, and asin po ang namamatian ta po ngunyan na climate change. So, mapuon pa lang po ngunyan, di ko po aram kung masasabi kong amay pa ang panahon ngunyan para mag-aksyon, pero ini po kay puwanta pong magtaoning sense of urgency sa buong nasyon, bako lang po sa syudad ng Naga, na kay puwanta pong mag-formulate kung aring mga bagay ang kay puwantang gibuhon, aring ang mga bagay na iwasan ta, dahil po bilang sarong residente, namumuhay ng iba't ibang namumuhay ng iba't ibang pag-consume sa mga goods. So, malaog po igdi ang satuyang biological footprint. So, kumbaga, digdi po sa biological footprint, magiging aware po kita sa satuyang transportasyon, sa satuyang pag-consume ng mga kakanon, mapaprocess man o natural, and asin po sa satuyang mga binabakal, kung biodegradable man po siya, non-biodegradable, or purely nature-friendly. Masunod po ang satuyang women empowerment and LGBTQIA+ community empowerment. And dahil po igdi kay puwanta pong tawan ning pusog na impormasyon na bao po ining basta-bastang mga tao, bao po ining basta-bastang mga society na giniribo sana na dahil mo pwedeng sabihin na babae ka lang. Yan. Or LGBTQA ka lang. Ayun po. Mapapansin ta po ang saro sa mga
talagang namumuno, as in mga matitibay sa satuyang iba't ibang aspeto sa gobyerno o sa showbiz man o sain pa pong mga aspeto saro po ining mga parte kang kababaihan, as in LGBTQIA+ community. And masunod po ang satuyang dropout rate, illiteracy rate kang satuyang syudad. Dahil po igdi mapapansin ta po sa sarong inaapod na reality show po, deta na po pangaranan, na igwang kapwa ko hobenes na igwang day sa indang may aram, as in day mulat kung ano ngaya ang patungkol sa Philippine history. Dahil po igdi kay puwanta pong mas tawan ning aksyon and give tawan priority na bako po ning suba-suba sana. Kumbaga mahiling ta po sa social media na ginigi po ning katatawanan, as in meme, pero behind that humor po saro po ning reflection na talagang nagkakaigwang misconception, as in kakulangan sa pagtaong nararapat na edukasyon sa kapwa hobenes. And masunod po sa tuyong pag-prioritize sa marginalized sector or sa satuyang mga nangangaipuan ng tabang talaga. So digdi po magkakaigwan ng job opportunities, scholarships and programs. Digdi po nakapaloob ang mga proyekto, as in mga naipanukalang batas na talagang nagtataong aksyon sa satuyang mga gustong tabangan. Dahil po bilang ako na gusto po talagang magserbi, as in maging ipatuloy ang student leader, naaraman ko sana po ini sa social media. Dahil po igdi arag kang CYO, scholarship programs kang ESSO, and sa mga iba't iba po pong mapa government based or non-government based na pagtabang, kay puwanta pong i-reach out ining mga taong ini. Aram ko po na bakong gabus may aram igdi. Na kay puwanta pong sabihan sa inda na desinda solo sa indang buhay. Yaon po ang gobyerno na magtabang sa inda, and day po kita nagpapaliman-liman kang hinaing ninda. And mahuri po ang pinaka-general kung saan po talaga nagsa-circulate ang gabos, which is the fake news. Digdi po maririsa, very timely po, and ngunyan po about elections and controversial issues na nagluluwas kung saan po na data man talaga masisigurong credible ini. And also about sa red tagging, ari po kayan. And sa mga kung ano pa pong mga related na panraraot sa sarong tao na may man talagang pinagbabasehan. So dahil po igdi, ikaw po akong naplanong proseso kung paano ta po ni mai-actualize or kung sabihon paano ta po ini maisasagibo. Inot po dahil po igdi sa direktiba, magkakaigwa po kitang hararom na pag-intindi sa mga nasabing napapanahong issue. Pagkatapos ta mag-intindi as in aramon si mga bagay-bagay, magkakaigwa po kitang pagkamalay sa palibot, dahil po igdi magkakaigwa po kitang pagkonsidera kan mga aspeto na nakakaapekto igdi. Taba ko lang sana po ini sarong bagay na connected, directly connected. Iko-consider ta po ni as a network of different factors. Ang masakit po igdi, akala ta sarong bagay sana ining konektados digdi. For sure, may mga mas hararom na kondisyon, as in mga rason kung tano po ini nangyayari. Dahil po dyan, sa satuyang pagproseso, as in pag-analisa, magkakaigwa po kita kang pinakahuring aksyon, which is pagtaong aksyon, as in proyekto na may short-term or long-term goal. Digdi po, tatawan ta pong focus or kumbaga sabihin tang doon na ang impormasyon bao siyang direktang solusyon. Ini po ang misconception sa mga tao na ibig sabihin na may aram ka, tapos na. De po sa knowledge o de po sa dunong
nagtatapos ang sarong pag-aksyon, kundi tulay sa naini sa paggibong aksyon sa masunod na solusyon. Kumbaga po, sabi nga ni po kang mga gurang, day ka lang basta may aram. Dapat may pakiaram, asin nakikiaram ka. Ang edukadong hobenes nga ni, ang dapat makasigurado na maurag, asin masasarigan and competent ang mga masunod na satuyang mga leader, asin ma-take over kung ano man po ang mga ginigibo kang mga kagurangan mo niyan. Mayor, ini mananggad tama mananggad ining plano na magkaigwaning masararom na pagpaintindi sa mga hobenes aram ta mga tugang bako lang sa mga hobenes kundi sa mga lambang na mamanwaan. Aram ta and very apparent yan ngunyan si mga nagpaparturubod sa fake news. Igwang mga and in fact maski sa lokal sa Naga nagiging very blatant na ang pagpaluwas ko niya ng mga fake news and lalo na sa mga national issues, no? And ini nagkataoning sala na pag-appreciate kang mga problema asin mga dapat na solusyon na dapat itao kan gobyerno. So kaipuhan magkaigwan ng mga impormasyon siguro ng pagtatanos kung tama Mayor ansa kung kuyan sa imong mga plano, no? Tanuson si mga salang impormasyon, itama su direksyon kang impormasyon, tabaad sikit ang taon ng impormasyon ito pala masato nagdadangog mampalan sa tuyang nakakaintindi, dahil dai man naiintindihan kang ordinaryo, dai man naiintindihan kang tao so kinukonvey tang informasyon tabako to si lingwaheng gusto niya o si lingwaheng naiintindihan niya o si paagi kang informasyon na may access siya ngunya mga kadaklan si mga hobenes igong access sa social media, may access sa internet, no? Pero panagdumang ka na sa mga araal daw na nagtatrabaho, sa araal daw na nagkakayod sa satuyang mga tricycle drivers, si mga jeepney drivers, si mga ang buhay yaon sa pagtinda. May manyan panahon para magparahiling social media, no? So kung paano ta mako-convey si impormasyon sa inda na makakaabot maski sinda at the comfort of their tindahan or habang sila nagpapahingalo siguro pag pagkatapos kang pagkayod. Ini normally ini si mga tao na panag-uli sa harong maturog, mapahingalo, manang tayo magpara-check kung ano si madangog iyon na yan ang pagbabasehan. So we're looking forward na magibo ini under the administration kang under sa liderato kan sa imong liderato together with your city youth sangguniang panglungsod. Pero Mayor siguro mas mahalaga tama ka tawanan tanduon itong basic information mas maray na itong mga hobenes tawanan taning maninigong impormasyon itong ang akala kang iba dahil mahalaga sa impormasyon pero ito palan kaipuhan dahil aram tamang bagang mga tugang pag urog na si istorya si istorya kang Pilipinas pagsalaan sa itong apresasyon o daita naiintindihan o daita aram sinangyari sa nakaagi, chances are uuliton ta si mga sala kan mga nakaagi, kaya mahalaga na iimpormaran ta ang mga tao. Bako siguro dahil ikaw kitang bayani. Tama ito bagang nangyari, let's mention it. Itong Madjoha issue, gumburo sa palan. Nadailan siguro nakasentro talaga sa si mga pangaran. Kundi ano si rason, kung sinda naging bayani, yan siguro dapat ang maintindihan. Tangarig dain na mautros yung mga problema kan dati. The oppressions of the past should not be carried or repeated sa presente, tano may gumburo sa dahil may oppression kang panahon. And ang oppression kadto minsan gobyerno pa nga ni ang nanginginutan. So kaipuhan maibalik ta yan basic na knowledge na yan. Tangarig dai nagiging abusado ang gobyerno, dai nagiging abusado ang mga grupo, dahil pag nangyari iyan
isa pa ang dudulukan kan tao. Mayo na. Because supposedly the government should be protecting the people. So, naiintindihan tayo ini mga tugang dahil kita mismo na hihiling tanian sa ibang mga lugar, very apparent na ining misappreciation of facts. No? Kaya minsan ang si dapat na nagpoprotehir, iyon na ang nagpa-persecute kan mga tao. Dumang kita, Mayor, salamat duman sa programa. Although ini mga tugang understanding da bako malang gigdi Mayor, tama, dahil man bako malang inilang ang programa. Kaya lang ini si highlight kang administrasyon. Dakulong pang programa ang City Youth Executive. But for the lack of time, ini ang prioridad kang City Youth Executive. Vice, ngunyan, nakaagi na si sesyon, nahiling ta naman siguro su garo dalagan, si mga priority legislative agenda kan mga pag-iriba. Kumusta po ngunyan? Ano na si mga nasunad? Ano si mga planong si mga plano pang isunad ngunyan na mga legislations kang City Youth Sanggunian? So far, halos na-mention naman po ni Yorms, ito yung pong mga pwede mi pong i-implement since kami po ito yung mapasa ng mga ordinansa, mga resolutions and plano po na pwede ming ipapasa para duman sa executive branch. So, ini po lugod, siguro madagdag na lang ako and gusto ko lang i-highlight itong mga specific terms na dapat ng pagtuunan ng pansin, lalo na as a CYO 2022, gusto mi talaga mag-leave ng impact while aligning ourselves with the issues na dapat ming ma-fulfill during our term po, our 1-year term strictly. So, gusto mi pong ma-improve and focus on long-term effects and timely issues na dapat nang ma-address ngunyan. First is tong sa halalan po. We are encouraging the youth to vote wisely. Actually, igo po ako yung specific resolution po na pinasa kang sarami pong mga youth consi. Sabi po igdi, a resolution requesting all the sangguniang kabataan of the 27 barangays of Naga City to encourage the youth sector to utilize their right to suffrage for the coming national and local elections this May 9, 2022. So, ang ibig po sabihin kani, day porkit mga aki kami, day porkit arog kami kanika young, it doesn't mean na day dapat kami medal duman. Day kami makiaram ta sa sabihin mi, ay aki pa lang kami sinda na mga gurang bala naman sinda. It is our obligation na aramon taang responsibilities ta as the paglaom kan bayan. As young as now, we should be involved as future adult voters then, parents for the youth generation. And second po is duman sa contra vote buying. Aram ta po na very rampant siya today, and even I think in our city may nangyayaring arog kayan. So we should not normalize it. So vote buying kasi nakakangirit siya and as well as nakakalungkot. Kasi the word itself is very inappropriate and negative, and it shows how dirty the politics is sometimes. Alam ng kandidato na ang effect ng pagbibigay ng pera or ayuda para sa pangangampanya. So, I have friends po kasi na nag-fall victim to vote buying, and I tried convincing them, but it seems like they are really not very open-minded, especially yung family nila, stick na talaga duman sa tigpupusuan na ninda. So, which is the problem that we should fix. They are more onto the temporary benefit, but the long-term consequence to suffer. So, iniyo po, kayang napapansin kong cycle. So, may mga taong nagbabay ng vote. The politicians take advantage of uneducated citizens, and then yung mga corrupt leader reigns. When they reign, the people suffer, and the leaders steal from the people's money. So, si nagdudusa, si mga tao man sana. Tapos ito yung mga maning tinataw ninda sa inda, hali man sana sa inda. So, parang nagiging cycle talaga siya, which is dapat ang i-end na. So, mahalaga kaya po digdi ang napansin mi, napakahalaga and very crucial ang education kasi alam natin na ignorance leads to fear and fear leads to manipulation. If we're educated, we won't be easily swayed, cornered, or fooled. So, ini po ang mga naisip ming mga pandemi pong gibuhon. Kasi ayun nga, very rampant din ng mga trolls, bandwagon. Kung isa may pinakadakol na heart, pinakadakol na subscribers, duman na sinda nagduduman. And mga chismis, mga fake news. So, napakahalaga po talaga na kitang mga individual, educated kita, di kita maasa sa iba
to determine our stand in life. So, iniyo pong naisip me. So, basically, research po. Napakalagang research, pero minsan sa pagre-research, itong mga information data aram kung ano ng pagkakatiwalaan. Kaya dapat we make sure that the sources are credible. And in parang sa paghihimay ta sa mga kandidato, let's make sure na malinig ang track record ninda and we stick to the facts. We ask from others and we also get involved by discussing with our families and friends. And mahalaga din po ito yung historical revisionism na kasi nga yun nga po may kasabihan na those who don't learn from the past or from the history are doomed to repeat it. So we should learn from it and try to parang isip mo tama ng benefit kang iba. Bako lang kitang ma-suffer or ma-benefit sa specific action ta, kundi ang gabos na taong nasasakupan ta po. And this tells us that we should be a step ahead to survive in this changing world. So ito man lang, kasi we should not estimate the power of one vote. Our votes will declare the fate of our country in the next 6 years. We will be held responsible and accountable for our actions. Pero I believe na it's not yet too late for change. So, for us po, ang naisip MIU, i-maximize me ito yung mga kagamitan and availability ka mga resources na yaon kami ngayon, especially 21st century youth. Igwa kaming very kami sa internet and technology. So, we should yun nga, posters, informations and other mediums of spreading awareness. Pwede man printed materials, yun sa SOCMED, pwedeng sa radyo, pwede sa media news and commercial. We should use the technology wisely. So, yan man lang po for the halalan things. Second po sa mental health, kasi survey says na nagtaas ang bilang ka mga taong nade-depress ngunyan, nagpapagadan, and ako personally na madami na akong na-experience na anxiety attacks. So, I think that the best concrete solution for this is to have a person na pwede nindang makaulay, like one hotline and one place with stress relievers. And second po, and third po, duman sa education na banggit po ni Yorms na nagtataas ang dropout rates ka mga estudyante. And we have this parang mga interventions po na pwede tang i-apply. First is tong community Wi-Fi. In every barangay, there is a free access to Wi-Fi kung saan yung mga taong nandoon, magkakaroon sila ng libre, hindi na sila magbabayad. And e-learning hub with all the materials na kay Puaninda. And ini po ito yung garumi nag-suggest po na mini libraries kasi for long-term effects talaga siya. And na-mention din po ni Yorms ito yung sa information literacy po kang kabataan ngunyan, na ito yung garo, dakol nga ni pong nabubuli and dakol garo niningiritan. So, dapat we think na ang mag-improve dyan is yung sa role din po ng DepEd na pakusugon ninda ito yung ninda, palawigan ninda ito yung lawak kang knowledge kang mga youth po. And sunod po, ito yung youth involvement. Digdi na po kita sa exciting part. Paparating na tayo sa exciting part. So, digdi po sa youth involvement, sa maagi pong May, harani na po, igwa kaming Youth Month celebration po, na pinanginginutan mi po ni Yorms Kamato. So, igwa po kaming 5 parts. May kick-off, kung saan dyan magsa-start po ang mga activities. May simple lang na event, tsaka may mga pag-games. Sunod po, duman sa main, dyan talaga to yung pinakabongga. May bisikleta, may tree planting activities, may youth karawat, may battle of the bands, and etc. Virtual, may meme, may pa-poster. Sa arts week mi po, may pa-murals, and sa closing awards and recognition. So, very talaga, nafofokusan yung holistic aspects ng youth, hindi lang about intellect, but also sports and other aspects po. So, we are really aiming na ma-maximize ang talents ng mga youth and widening the scope of beneficiaries. Igwa po kami yung sarong resolution po, pwede akong mag-share, na parang sabi daw, a resolution requesting all the public and private school organization and student councils in Naga City and neighboring municipalities in Camarines Sur to join and participate in the activities for the Youth Month celebration of the Naga City Youth Officials 2022. So, ibig sabihin hindi lang kami naglilimit sa mga youth na yaon lang sa Naga, kundi ito yung mga neighboring municipalities na pwedeng mag-benefit po sa magayunon ming programa. And apart from that, ito yung pong issue mi sa environment. Duman po sa social media, madami pong nagpo-post about po sa global warming and may nakikita tayong mga scientists na yun nga inaararesto sila just because they're sharing facts and they're doing a peaceful protest.
which of course really parang dakol na in range dahil duman sa nangyari. So sabi ko to yung, according to that scientist, we only have 3 years to change everything. And yun nga, nakakasad kasi kinulong sila, and parang anong klaseng yun, dapat yung gobyerno mismo yung nagsusuporta sa kanila. And I understand naman them kasi may nababanggaan din silang mga kumpanya na mayayaman talaga and may connections po iyan. So yun nga ni po, ang magayon na concrete intervention ni it's itong ECOSIA na sana mag-download ng app yung mga youth, and yung parang mag-delete ng Gmail kasi nakakadagdag yun sa toxic gas emissions po na nakakaabot sa buong mundo. And igwa pong latest na project po duman sa solid waste management. Ito yung sa plastic to petroleum project po. Ito yung tigi-utilize tong gamit imbis parang trash to something useful. Ito yung plastic, convert siya into petroleum na pwede pang magagamit sa ibang uses, which is a great milestone nga ni po kasi ang naga talaga very productive sa arog kaning mga bagay. So, ayan po. Duman man sa environment, syempre ma-post din sa SOCMED, and sana mamulat kita sa reality na ini yung bagay na iniyo. Pwede tapang ma-change, pero kung ang mentality ng mga tao closed, mayong mangyayari. So, ito man lang po. And na-mention din ni Yorms, ito yung dissolve gender discrimination. Dapat igwang women and gender inequality sa satuya. Pero po, so far, nahihiling ko talaga ang improvement kasi sa CYO 2022, igwa po kaming mga LGBT din na tigwi-welcome sa community me. And next po is ito yung economy tab, duman sa employment rate. Igwa po kaming parang duwang projects po from the CYO na iniisip mi. Ito yung business bazaar and job opportunities po, especially sa out-of-school youth, and daw asisay po pwedeng magduman. Ang target mi po, June and July, which are the summer seasons po. Kasi mayo dyan, syempre mayong lawg ang kadaklan sa mga tao. So why not be busy and productive on something na pwede tapang pagkakitaan? Naghihira na talaga ang kinaaban, ang summer tango yan, June and July. Yes po. Dahil summer, mga tugang, ang apod sa klase ko niyan, pag bakasyon, iyo yan ang summer kan mga eskwelahan. Akala ang iba ang summer si panahon, no? Ini po si summer, ang summer vacation, ini garo si summer season kan mga eskwelahan. Yan, June and July ang summer. Yan. And lastly po, ito yung mga underprivileged people or mga taong harayo sa gobyerno. Igwa po sa mo yung nagsuggest na ito yung mga tribo baga na hararayo sa tuyang syudad na pwede sindang mag-benefit. Nakita na sana ang marani sa inda. Bakit yung sinda pang mag-adjust. Ta feeling garo ninda, napapabayaan na sinda. Where in fact, yaon kita igdiyo ang gobyerno para mag-alalay para sa inda. So, ini man lang ang parang overall na panahon na parang feeling taday ni importante, and we will realize na ngunya nakaipuhan ta na we should update it and focus on what our society needs talaga. Kaya kaipuhan ta ning information plan. And tama po ikata si Yorms na day sapat na may aram ka lang, dapat nakikiaram and nagpaparamdam ka. It's time to upgrade and level up ngayon na 2022 na. It's awareness and actualization. And with this, kaipuhan ta dapat na i-apply na yaon kita sa sarong bansa, dapat ma-involve kita kasi iyon ang responsibility kita as citizens. Yun nga po, you can do things that I can't do. I can do things that you cannot do. Together, we can make great things. As part of the LGU, dapat ma-make sure ta na mayong nawawala at mayong napapabayaan at mayong napupungawan. Gabos po kita di para pantay-pantay. Yan. Thank you po. Ito haralo na to mga tugang ha, may pang Miss Universe na kita duman, may pang sanggunian. But the message is clear. Ang mensahe kan mga hobbyista, mga mensahe kan on the serious note of this. Ang mensahe kan mga hobbyista, kaipuhan igwang mas pusog, mas detalyadong programa sa impormasyon para sa kagabusan. Dapat gabus inaabot, Bako lang si may social media, bako lang sumay access sa radyo saka sa TV. Dapat si mayo lugod access iyo dapat ang inaabot, because we can only empower people kung aram niya si programang igwa. Taday man sabi nga ni kayan, isay man ngaya ang ma-access kan sarong serbisyo, kundi niya man aram na igwa palan siring na serbisyo. So that's saro yan sa na
hilingtan na pinaka-prioridad, both of the executive and the legislative. And of course, the issues in environment. Nakakaugma na ang mga hobbyist na ngunyan, iyon ni ang pigihiling. Because isa ibang mga talaga ang mamakulog, kundi sinda si mga masurunod. No? Isa man ang mamakulog, tas sinda ang masapo sa ginigiribot ang ngunyan. No? Kung magpadagos-dagos ang problema sa environment, ang masapo si mga masurunod. And obligasyon tayan sa lambang saro. Before we end, Tabi, Mayor, Vice, you mentioned vote buying, itong importansya kang pakikialam sa eleksyon. Ang iba kaya baga mga hobbyist na ngunyan, si mga kapwa hobbyist, si mga kailad nindo, ang sinasabi ninda, pabayaan ta na nga sinda because garo day man kaibukan na dyan. Ano man tamay makakabali pa kita dyan. Importante sa mo, may wifi kami, makakawat kami. May mga arog kayan sa grassroots, sa baba, sa grounds. Iyan ang pagmati. Iyan ang kadaklan na mindset. Ano ang sa lindong mensahe na kaipuhan nindang madangog, tangarig ma-engage, digdi sa gigibuhon tang pirilian. Mayor. Para po sa ko, isipon ta po, as in, talagang isa puso ta na bako po ining normal na gawi as in gibo kan sarong kandidato. Na bilang sarong responsableng botante, lalong-lalo na po sa kuyang kapwa na hobenes, dawa isay pwede magtabang actually sa komunidad, dawa ba kung karampanyahan po baga. Mm-hmm. So, ang gawi kang pagmalasakit as in pagtabang kan sarong gustong mga kandidato, dapat consistent bakong sararo ang hawhaw kumbaga inaapod po. So, digdi po maabot si sinasabi kan sa kuyang partner sa sa CYO na si Vice Mayor na data po i-take as kumbaga pros. Talaga pong kita po ang dehado na ini po kumbaga a good future is not worth risking for just a one-time relief kumbaga po. So di po dapat matutumbasan ang satuyang boto daw ano pa pong itao sa to o ipahiling sa to. And sa mga nakakaranas kani lalo na po sa kapwa ko hobenes, kay puwanta pong iboto, kumbaga sabi nga ininda, vote who deserves it, not who manipulates it. Kasi po, sarong dakulang refleksyon, anhiruon asin gawi kan sarong kandidato bago pa i-attain itong pwestong gusto niyang makuha. Kumbaga po, what if po na ngunyan pa sana sarala na ang gibo niya? Paano pa daw po pagsinda na ang nakatukaw? So, dakula po ning question as in kahaputan sa satuyang mga nakaranas kani and lalong-lalo na po sa nagkukonsinti kani. So, patunayan na kita mananggad ang pag-asa kang bayan, mga youth, na kita po soon to be the leading generation. Kung sa mapuan pa lang po sa satuyang kahubenan na sarala na po ang satuyang disposisyon as in pagpili sa satuyang liderato, papaano pa daw po kapag kita na po ang mga magiging masasarigan as in tutubudan kan mga masurunod na hobenes or henerasyon, kita po ang magiging kumbaga pundasyon sa tuyang syudad as in sa buong nasyon na aramon ta po habang sa murang edad ngani po na aram ta na po ang sala sa tama. Maabot ang panahon sa kuyang henerasyon, sinda po ang magiging leader, presidente man, o kung sain-sain pa pong mga aspeto. So, gusto ko lang pong linawon and i-redefine kung ano ba talagang vote buying para po maging aware sinda. Na ang vote buying po, it is any form of goods in exchange of votes. So, ibig sabihin na kwarta sana po ini. So, kung isa-search po nindo, maabot po ni sa iba't ibang mga example. Syempre po, mainot na po ang monetary o kwarta.
Masunod po ang consumer goods o ang mga pangangaipo na talagang maitatao na kumbaga po alanganin nun baga pong oras. As in, pangatulo, services na talagang ipapangako po na kumbaga may benepisyo kang makukuha na di po maagi sa legal na proseso. So, sana po sa mga nakakadangog kay ni, lalong-lalo na po sa sa kapwa ko na jóvenes and pati na po sa gabos na botante na maging wise po kita. As in, makiaram po kita kung arin po baya talaga si deserving na tubudon ta, as in magiging pinuno and malid sa satuyang sarong grupo, sa sarong syudad, and maging sa buong nasyon po. Yan. Vice, final word siguro. Pangapudan sa satuyang mga jóvenes na nakaantabay, partisipasyon sa may giribunin ng aktibidad, as well as si suporta sa indong batch ko niya na City Youth Officials. Siguro po when it comes to duman sa inot nitong hapot na vote buying na mention ng gabos ni Yorms po. So, ang idadagdag ko lang po is about sa participation garo kang youth na kung kamo, syempre, day man kita always parang, day man kita forever young. So, let's have this parang abbreviation. I kept on repeating this and uulitin ko ulit. Itong NCYO, aram na nininda. So, and to never be afraid. Dahil pa yan aram. Yung mga City Youth po ata siguro. NCYO po. Naga City Youth Official, pero may iba pa tong meaning for me. So, and to never be afraid to take risk. Kasi sa life, madaming ino-offer na opportunities and doors for parang improvement kita. So, let's take it and grab the chance to parang discover more about ourselves. And see to contribute our ideas, plans and talents sa ibang tao. Kasi aramtang may potential kita pero parang yaw lang kita sa gilid, feeling tayo sinda na kayan bala, kaya na nindayan gabos. Pero aramtang man na kayang-kaya ta. And why to you live YOLO, you only lived once. So let's maximize life into something productive and to something na meaningful talaga. And lastly, operational exposure. Digdi po sa CYO 2022, na-expose po kami sa mga procedures na nangyayari sa loob kang LGU na nakakanod kaming makipag-socialize with others. And I believe na day ka tulos nagiging matibay in a snap of a finger. It really entails process and practice together with the adults na pwede mong maging guide into becoming better as a future adult na rin na matukdo sa mga susunod na henerasyon. So when it comes naman po duman sa voting, so aramdaman na every single vote is very crucial. We should not gamble it for something na parang, yun nga sabi ko, temporary benefit, but 6 years kitang madusa kung data to ginamit ning wais. So, ayan po, everybody will benefit from it. And to be honest, ako talaga, feeling ko mas naging involved ako sa arog kaning mga issues ngunyan lang na junior high ako. And for me, it feels good to discuss and have a meaningful conversations with your family, especially about sa halalan and yung mga kandidato na talagang hinihimay-himay, and we listen from different stories and perspectives po. So, yun ang masasabi ko lang, vote who is transparent, vote who is reliable and really caring. I-measure tato yung track record, contributions, and credibility kadtong tao kung kaya niya ba talaga mag-lead or sadyang yaon lang dyan para sa kwarta. So, let's not take advantage of this parang year to parang isugal tayo yung mga taong syempre makahirak baga. So, data kay po aning kandidatong matibay lang magtaram. Kasi dapat sa kandidato, dahil lang yan puro tara mo pangako, kundi dapat nasa actions po yan. So as citizens, we are responsible and we are here for our future and for the whole country. Bako lang para sa sadiri mo. Thank you po. Yan. Ang mensahe mga tugang simple, ano? Ang mga city youth officials yaon nigi sa City Hall for them to learn the process. Pero sa interview tangon yan, makanuod kita sa mga adal kan sa itong mga jóvenes. Tinawanan kitang insights, tinawanan kita ning mga pagirumdum. Ini ang boses kan sa tuyang mga aki. Ini ang boses kan sa tuyang, ang mamana kan sa tuyang syudad, ang mamana kan sa tuyang Pilipinas. And
kaibanan dapat sinda sa mga isipunta sa pagdesisyon ta urog na ngunya na paabuto na pirilian. Again, dinideserve ta ang gobyernong sa tuyang pinipili kung kita mapili nin bakong tultul, maraya paman kita. Kung kita magpili ning marhay, then of course, kaibanan kita sa kamurawayan kung baga mangyayari sa tuyang nasyon. Bueno mga tugang, ang sa itong pagpasalamat sa tuyang mga bisita ngunyan, City Youth Mayor Camato and our City Youth Vice Mayor Hernandez sa pag-iba sa tuya, ngunyan na pagkaaga, and hopefully po dakul kitang naguno, bako lang si mga programa ninda, kundi si mga advokasya sa pagpili ning marhay ng mga lideres. Bako lang siguro sa Naga, pati si mga nag-aarantabay sa tuya, sa luwas kang syudad ding Naga. Ang liyabe kang progreso, totoo yaon sa mga tao, alagad at the end of the day, ang magiging facilitator kayan, ang matao sa tuya ning enabling environment, tangarig ang progreso makuata, ang kauswagan, matamasa ta, sa mga lideres na sa tuyang pipilion for this May 2022 elections. Mga tugang, again, we thank our city youth officials. Sabi nila subago bago magpuon, dahil po ngaya aram ang samuyang sasabihon, pero mala basta dakol kitang nanodan, especially on issues on the environment. Kaya again, Mayor, Vice Mayor, City Youth Vice Mayor, thank you very much for being our guest digi sa tuyang programa sa tong Aramon. Dakol kitang nanodan, dakol kitang naihiras sa tuyang mga paraan tabay. And hopefully this is not the first time na matuko kamo. Welcome kamo sa programa. Welcome kamo sa samuyang opisina para ihiras ang gabus na kaaraman, gabus na mga gusto nindong gibuhon para sa dading Naga. Thank you very much. And mga tugang, with that, we pause for a break. Pagbalik ng mga tugang, bisita ta Mr. Elmer Santo Domingo, ang Ateneo de Naga University, sa tuyang pag-ulayan. Si bagong pigmok na citizens-led group on against vote buying. Yan mga tugang sa pag-buwelta ka sa tuyang programa sa itong Aramon. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami daw may tubig man igdi, baka kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuya naman dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaagi. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, baka lang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa Kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di naman sila masasakitan ta. Pag-abot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Ta kami, anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. Nagkakan sa kuyang pamilya. Salamat. Sa tuong Aramon. Mga tugang, liwat, welcome sa tuyong programa. Buwelta po kita dito sa programang sa tuong Aramon. Ini po ang sa idol lingkod, Alan Rayondanga. So bago mga tugang sa itong naging bisita, ang sa itong City Youth Mayor, City Youth Vice Mayor, nadangog ta, very eloquent na maray ang sa tuyong mga City Youth officials, mga hoben pa ang edad, alagad nahiling ta ang tibay sa pagpaliwanag, ang pagtaokan sa indang mga ideya, arog kayang katibay. Hopefully arog mo po kita kayan sa pagpili sa maabot na pirilian. Pagpili kan isay ang competent, isay ang maray, isay ang tatao. Tangaring iyo ang magmanihar, magpadalagan ka sa tuya pong gobyerno. Bako lang po di sa lokal kundi sa interong nasyon, because sabi tangani subago, sabi kasi itong mga youth officials, we deserve the government we elect. Kaya iyan. Kaya ngunyan mga tugang, in line kayan sinabing iyan, kasatuya mga hobbines, kasatuya mga youth officials, sa tuya pong pinag-imbitaran saro sa mga miyembro, katong civil society-led anti-vote buying group. Aram taman po baga sa Naga na dakulaon na maray ang papel kan mga tao
ang sa tong citizens participation, citizens engagement, talagang iyo ang i-encourage kan gobyerno lokal tangarig maging kapartner, maging kaantabay sa gabos ng mga kalakawan sa pagmanihar paggobyerno kan sa tuya pong syudad. Kaya mga tugang para tawanan kita kan mga maninigong impormasyon, maaraman niya to ang mga gigiribuho ng mga kalakawan kan naga kontra bakal boto. Sa tuya pong pikimbitaran an direktor kang Ateneo Dinaga University Center for Community Development, ang sa kuya mampong kaibanan sa mga manlain-lain na kalakawan, insidenteng pagkisibutan kang syudad, mapa-COVID na pabagyo, ang samuya pong pirming kaibanan sa Incident Management Team, Sir Elmer Santo Domingo. Sir, good morning and welcome to our program. Good morning, Sir Allen. Good morning sa mga nagiinan nyo. Good morning sa mga nagdadalang kan sa imong programa ngunyan. Yan. Sir Elmer, again, thank you very much. Sir Elmer po, sibut-sibut ining marengon yan. Kaya lang kay puwan tapong butungon. After po kani, igwa pa kaming gigibuho na press conference sa paabuto na dakulang okasyon, digi sa Naga. Kay puwan ta po, Sir Elmer, magpasiring duman sa satuyang incident management team briefing. Kay banan si mga organizers. Tangarig, magiyahan taan mga maaratindir. Rinibo ang mapasiring sa Naga and kay puwanta pang maprepararan. Yep. Pero sir, katakod sa binilog na grupo kan civil society. Nagkaigwaning hiro. Paghiro ang Akadim, I understand si Akadim kabali, si mga ahensya, then si civil society na magbilog ning sarong grupo against vote buying. Po, Sir Allen, kasi enot nasa panahon kita kang eleksyon, as in sinasabi tang vote buying or vote selling na niyo, ini ang saro sa mga most commonly na or abused na incident or activity or lang pangyayari niyo katakod kang eleksyon na niyo, no? Kadakol-dakol sa Rizari ang mga reports, kadakol na nahihiling as in mga tuyaw ka mga tao, tano si Alganian. Tapos sa panahon ng eleksyon din, sinasabi ta na makatao, tinatawan ta ning pag education na ang sa indang pagboto katakot iyan kang sa indang diretso bilang sarong namamanuaan, bilang sarong citizen kang sa tuyang banwaan, kang sa tuyang nasyon, na ang pagpili ninda kang sa indang pagpili kan sa indang leader sa mga masunod na taon, hali iyan sa sagradong diretsyo na sa hiling ninda iyon ni ang tama na pinag-isipan ninda, no? Pero kung babaklion mo iniyo, nawawala itong pagkasagrado kaniyong pagbotong iniyo, no? So kung ipinapabakal o binabakal lang sa imong boto, nagkakaigwa siya ning kumbaga sala na gawi-gawi. Sa pag-practice mo o si free will nawawala. Si free will mo nawawala, no? Si free will, si pag-practice mo kang sa imong diretsyo na magboto, ning tama, ning naayon, ning nasa puso mo talaga. Nasa hiling mo, ining taong iniyo na binubotohan ko, susog sa sakuyang konsensya, susog sa sakuyang sa buot, magiging maray na gobernador, maray na leader para sa sakuyang banwaan sa mga susunod na taon. Sir, kamo dahil ini of course sa community development very important na bagay ini, no? Importante na maray na aram ta magana sa aspeto ning pagpauswag ning mga komunidad, aram ta na dakulaon na maray ang papel kang namamanuaan, and of course aram ta man na ang pinakalyabe kang community development dapat siguraduhon ta na si nakatukaw sa sarong posisyon aligned duman sa prinsipyo taman sa community development. Ano sir ang nahihiling na kumbaga sa nahihiling na epekto kang grupo or probably itong sa indo sa Akadim na epekto kan vote buying sa pangkaintiruhan na kalakawan sa governance,
sa mga programa na para sa tao. Hindi po. Sa academe kaya baga, di ba? Sa academe kasi pinagre-regard ng academe na kung saan yaon ang irestoryahan, paghanap ng katotohanan, no? Duman kita sa academe, nagkakaigwa ng mga diskusyon, ng mga pagluwas ng mga kuro-kuro, ng mga opinion. Minsan nagkakaigwa ng mga debate, minsan nagkakaigwa ng mga pagpresentar ng mga ebidensya, kung ano man. Pwede kang mag-uyon, o pwedeng di ka mag-uyon, pwedeng mabago ang sa iyong prinsipyo, mabago ang sa iyong paniniwala. Dahilan sa iniyo, pagpresentar iniyo sa academe, pinapahiling na hinahanap ta si katotohanan, hinahanap ta si tama, no? Kung dahil sa argyan, no, pagsasabi ta na hinahanap ta si tama, hinahanap ta si naaayon, hinahanap ta si katotohanan, hinahanap ta si tamang leader duman sa sinasabi ta na kung ika magpapabakal ng boto, kung ika nagbabakal ng boto, tama daw yan sabihon na iyan ang tama sa hiling mo o tama sa prinsipyo mo. Minsan po kayo sa academe po kayo pagsasabi ta na sa academe tinutukdoan ta si tao, si estudyante kung ano si katotohanan, no? Mag-iisip siya, critical thinking. Mag-isip siya, mag-reflect siya, hilingon niya ang mga ebidensya, hilingon niya kung anong mga na sa hiling niya, yaon si free will niya na makapagdesisyon, no? Bako itong sasabihan ka ng tao, duduhulan ka, na dahil mo na yung free will mo na yan, iyo na lang iniyo, pag-argan. So nawawala itong critical na itong pagtukdo, na tinutukdoan si mga tao, pinapagirumduman siya, na hanapon mo si katotohanan. So kung may nag-o-offer sa imo, gustong sabihin nagiging nawawala na itong sa imong pag-iisip, no? Kasi nagiging indebted ka na, no? Ganun may pagkakautang ka na duman sa taong nagtatao sa imo. O ikaw man nagpapabakal, nawawala na sa imong prinsipyo na because of that na may may tinatao ka at kinuayan si pigtatao mo, nawawala na duman sa imong tultul na paghanap ng katotohanan o pagpili ng nararapat ning dapat ning tunay na leader. Sir, ini bang vote buying may epekto, may nahihiling na ba kitang or kumbaga ano ba ang itong epekto niya diba magasagaro balance of power? Pero may sinasabi ang iba na pag ini ngaya nangyari and nagpadagos-dagos ngaya and inaccept ngaya iniyo as garo iyo ang yun ang kalakaran, yun ang kalakawan. Pwede ngaya ang pwede lang yung magkandidato ngaya kaya may kwarta na sana. Iyo po, yung mga again, bako na siya sa prinsipyo, bako na siya sa plataforma o sa naiisip na mga development works, kundi ang mga kandidato na lang kayan, itong may kakayahan na mag-offer, no? Miski may kang sasabihon, ay, yun na lang, ini ang sa kuyang puso, ini sa gustong mangyari, etc. May na, kundi, inano mo na lang, chine-change mo na yung kaisipan ng mga tao na, ay, pwede ko na siyang tawan, pwede ko na siyang anuhan, isa kuya na siya. So, nagkakaigwa ng imbalance, kumbaga, kasi nagiging quote-unquote siguro material na lang ang bako na itong prinsipyo, bako na itong pagtubod, bako na itong iniisip na pag-develop o pag-uswag kang sarong tao, kang sarong banwa. May epekto ba sir ang vote buying sa garo kumbaga pangkainterohan na imahe, probably itong imahe kang sarong syudad, sarong komunidad? Ako sa iling ko po iyo, personal no, sa iling ko iyo. Kung araw po kaya nang nangyayari, may maiisip kayo na ang mga tao hindi madaling pwedeng or ang mga botante di pwedeng mabakal, pwedeng mataparan lang ng kung ano-ano, no? Na dahil na nag-iisip na kung ano, kundi sa hiling ko, sa kuya, kung araw lang kaya, nagkakaigwa ng bad image, kumbaga. Nagkakaigwa ng garo, ano yan, point na, pag abot mo yun sa mga lugar na niyo, pag sinabing, niyo, lugar na niyo, ay, araw na kayo ng mga tao kayan dyan, etc. So, nagkakaigwa ng pagbabago
ng paghiling sa mga tao, sa mga namamanawaan, sa lugar na iyan. So, sa hiling ko, kung sa kayo mangyayari, magdadanay, might as well, kung parang ano is, garo ano lang yan, laban lang yan kung sa'yo may kaya. Laban lang yan kung sa'yo may makakatapar o luwas ng dakulang kwarta para makuha si mga tao para sa iya. Pero after that, di ko alam kung ano mangyayari. After kayan, syempre, baka sabi nga ni Ken sa mga nahihiling na babasa sa social media, kung nagastos ka man ng dakula, sino mo yan babawion? Pagbalik ka yan, syempre hahanapon mo man yan para maibalik mo, para makapag-preparar ka man siguro sa sunod na naman na pirilian. Yan, no? So, parang ano lang yan cycle lang yan. Padagos-dagos na sistema, no? Which is sa hiling ko, ako personal na paghiling, is dahil siya tama, dahil siya naaangay, no? Kasi nawawara sa tuyang critical thing o pag-iisip na o pagmati na pag-reflect na sisay ang dapat na pwedeng mamuno. Makuna si sa imo sigurong background, mayo na si background mo, mayo na si kakayahan mong leadership qualities mo, mawawara na yan, no? Dahil na inihilingon ka mga tao, kundi baka later on, hilingon ka lang mga tao kayan, makwarta ni, makakahagad ako igdiyo. Sa bagay, sir, garo ang sarong ani kaya na pwede tang, and most probably may epekto din yan sa sarong, at the end of the day, garo may epekto din yan sa ekonomiya kang sarong lugar. No? Pwedeng, alam mo, ako sarong investor, aram ko na ang mga tao digdi can be easily bought, di pwede ang mga leaders man rangaring igo ka man ibabala, Pero may ripple effect niyan na dahil iyon ang kalakaran, identified ka na part ka man dyan, na may igwa ka man, so mararaot si imahe kang leader, pero ang pinakadakula mararaot si imahe kang buong lugar o mga tao. Sa bagay, garo ito bagang raot na si moral fiber kang interong community. Yan. Sir, sa ngunyan, kung sakaling sa saindong grupo ngunyan, we understand parte digdi ang COMELEC, parte ang PNP, parte ang NBI, even siguro the prosecution service garo kabali. Si Pao ata kabali din, si Public Attorney's Office. Dakulan mga ehensya na nakabali, pero halimbawa igwang may nahiling, igwang video, igwang na aktuhan na say in the act of vote buying, no? Paano pwede magpaabot or magreklamo ang sarong individual? Po, ang sinasabi po sa batas na nakalaag diyan, no? Kaya po ang taning ebidensya, no? Yung ebidensya kung ikaw mismo nakahiling, pwede kang magsumbong sa police, pwede mong darhon yan sa mag-file ka ng complaint before the prosecution office, or sa ibang mga ahensya na sa hiling mo makakatabang, no? Bilang mahiling mo kung ano mga ebidensya, right there and then, nahiling mo kanduang mata mo, etc. Pwede kang mag-file. O kung dahi man, mas pusog siguro, magkaigwa ka ng video. At sinasabi ninda na ini mga complaints na niyo, ay ni mga ebidensyang iniyo, kasi ang testimonya mo, dakulang bagay para magpadagos o mag-usog si kaso, no? Pero yan nga lang, sinasabi kang iba, na minsan natatakot si mga tao, no? Kasi nahiling ko, pero after that, ano man ang sakuyang proteksyon. Parang alken. Ito ang medyo sa deterrent sa mga tao na magsumbong, no? After kaning eleksyon, ano na ang mangyayari sa kuya? May mausog ba si kaso o etc. laban niyo? Ang pigsasabi, mga itong nakaaging sa muyang lansar kadtong grupo, may mga naghahapot. Kung ako po magsumbong, pwede ba ako ma-under sa witness protection program kang gobyerno? Sinasabi man igwa man programa ang ang gobyerno for witness protection program, no? Pero minsan sinasabi kang kang ibang ahensya, sinasabi nila
kaya po na maging pusog si ebidensya para magpadagos, no? Pero kung ikaw mabakli later on after, di mo man ipapadagos, di man sinda makaka... Actually, mababalikan ka pa. Mababalikan ka pa. Yung, ano. Yan sa Roman na sinasabi ninda na takot sinda na magplantar ng kaso or isumiter ang ebidensya sa prosecution, no? Kaya po inisa mo yung grupo, sinasabi mo lang, iyo sana may igong masampulan para talagang din na magpadagos-dagos, pero difficult din, no? Ako personally nahiling ko siguro ining paaging iniyo saro lang ining grupong ina saro lang sa pagpagirumdum sa mga tao. And kita baga sir sa Naga, sa experience ta, pag nagtataram na kita, halos ang gabus nagpipwersa na magtaram, nagtatao na ka mga pahayag, na ano man natatanyog man ang pinapatungkulan. Iyo po, oo. Iyo po. Pag salabay-sabay na kayan, kumbaga igawa ka ng grupo, igawa ka ng mga support systems na nagiging vocal na against vote buying, si mga tao man, si mga iba man na tao, siguro duman sa aspirante na nagdadalagan sa posisyon, as in mga suportadores kaniyo, medyo medyo na taken aback man or na nagigimata man na sabi, oy, baka may naghihiling na sa muya kayan, may nagano na sa muya kayan, baka may nagbibidyo na kayan sa muya, and etc. Si tao din siguro, baka masabi din sinda, aday pala ini-acceptable. Oo, di ba acceptable. Pero lumambo sa paglansar may mga may mga nagsusuporta man talaga na sinasabi nila, dapat na kasi yung playing field, kumbaga, bakong level na pag nakagawa ng vote selling, igawa ng vote buying. Actually, kuyan siya, sabi nga ni iba kayan sir kan mga political mga political scientists, pag nagdadanay ngaya ang vote buying, ini ngaya ang sarong rason kang pagkarumpag kang essence kang democracy, kan sarong kan sarong nasyon, kan sarong community. Kasi yaw na duman nagdadanay na duman si mga may kwarta o may kaya lang na yung pwede magdominar sa laog kang pirang taon na makakaputan niya dahil kaya niyang baliktaron o kayang bakalon o kaya niyang taparan. Actually, dyan nagdadanay ang mga political dynasties sa Arugga yan. And sa Naga, we're thankful na bako yan ang historya ta. Iyo po. Dakul na kitang mga leaders na came from middle classes, bako man sila mga mayaman, bako man mga kwarta. And sana sa ibang mga munisipyo, mga ibang probinsya, as well as sa interong Pilipinas, sana si mga may kapas talaga, but not because may kwarta ang nakakatukaw. Yeah. Sir, before we end the program, pagirumdom, pakiulay po sa mga paraan tabay nagadalan sa tuya. Po. Sa mga sa tuya pong mga butande di labi na sa Naga, no, ang pagboto po sa sagradong ehersisyo, no, ini yung eleksyon na maabot na eleksyon, ini yung ang opportunity for us na may ma-achieve ta si gustutang mangyari para sa tuyang banwaan, no. Piliun ta si naayon na leader na kandidato na napupusuan ta. Pwede man na batikusong ka kayan kang iba dahil sabihin ta, ay salayan bako dapat igdi ka, etc. Pero sana mag-agi iniyo sa sarong proseso sa sadiri mo na hilingon mo si kakapasidad kang sarong kandidato na babobotohan mo. As in, iyo yan na talagang diyan ka nagtutubod sa hiling mo, no? Sa pagtubod na yan, daiyan natataparan kang kung ano man na may balik sa kasi inisip mo yan, pinag-adalan mo yan, at iyo talaga ang pinaglaag mo na maging kandidato o maging leader mo sa mga masunod na taon, no? So sa tuya po, sana harani ng eleksyon, pag-isipan ta, pag-adalan ta, background, may mga giya man sa tuyang simbahan, may mga giya man sa tuyang ibang mga pagirumdum man sa tuya kang ibang mga ahensya kang gobyerno. Data po ipabakal ang sa tuyang boto. Data po isugal
ang puturo kang sa tuyang banwaan, dito po isugalang puturo kang sa tuyang pamilya, sa tuyang mga aki. Yan, sabi nga ni Baki yan, sir, kita bagada pinipili ta and ini-elekta kung anong klaseng tao kita. Iyo po. Naghahanap kita kang representation ta. Garo reflection ta yan kang sa diri ta. Kang sa diri ta. Na, kaya nga po, dyan naglalaog itong sinasabi tang participatory government. Kasi sa paagi kang pagboto, nagpa-participate kita sa paggugobernar kang sa tuyang banwaan. Yeah. Mahalaga po yan sa Satuya, hindi sa Naga, sa Idinko. Iyan ang naging nabisto ang Naga, yung participatory governance, no? Kaya po mahalaga man na iileherta ang sarong leader na nagdadangog sa Satuya, sa mga namamanwaan, no? Na open sa or accepted yung mga suggestions, mga comments, o ano man na hali na or boses kang namamanwaan. Yan. Mga tugang, inabutan na po kita sa tuyang panahon. Nagkapasalamat po kita kay Sir Elmer Santo Domingo, Director po kan Center for Community Development ng Ateneo de Naga University. In closing siguro mga tugang, sabi nga ni Bishop Dael kan Diocese of Tandag, sa Satuya da ang boto, sinasabi ta sa mga kapwa ta tao kung anong klaseng tao kita. So again, reflection kita kan sa tuyang mga pinapatukaw. Kumbaga, ang sa tuyang mga aspirasyon, ang sa tuyang mga kamautan para sa tuyang syudad, sa tuyang probinsya, sa tuyang nasyon, iyan si mga pigpapatukaw ta. Kaya kung anong kamautan ta, sindaan nag-representar sa tuya. Kaya sana po magpili kita kan mga tawong talagang totoong ma-representar kan sa tuyang aspirations for our country and for our city. Kaya mga tugang, sangaran po kasi ko yung mga pag-iriba sa City Events Protocol and Public Information Office. Nagpapasalamat po kita sa tuyang City Youth Mayor, City Youth Vice Mayor, kay Sir Elmer Santo Domingo, kan Ateneo Center for Community Development sa pag-iba sa tuyang unya na aldaw. Dakol kitang nanudan, dakol kitang naaraman para sa pagkasabot, para sa pag-intindi kan mga bagay-bagay, mga issue na sa tuyang kinakahampangunyan sa tuyang padangat na syudad ning Naga. Mga tugang, ini po ang sa inyong lingkod, Alan Riondanga. Sa otro po, Sabado, mag-iribanan kita sa parehong oras sa 100.5 Bicol Idol FM, 89.5 radyo natin, City Government of Naga FB page, as in Nagangunyan News FB page. Sa tong aramon, ang mga bagay-bagay, tangarig kita nag-aaram, nakikiaram sa gabos na mga issues kan sa tuyang syudad. Mabalos po, as in, have a good day, everyone. Sa tuong aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.